kõrvas siin. See tuleb pikk klipp ainult. Pohvi. Võibolla tasub vaadata, äkki näete siin on matsu. Peale seda, kui ma kindel olen kätte saanud. Kätte saanud. Kurat ma... Ja aasta kui rahva ei väga. Pakand. Poistab, et kaamera on natuke aeglane. Tai, siin on minu usad ja kepid. Arturi keeli mingit libisemise lauad või midagi kannes. Praegu on mägi sitaks. Sitaks jääs võiski. Ja küll. Praegu on mägi ülevalt poolt sitaks jääs. 2800 meetrit. Oh, kapita. Radulisi sitte kanti aga näda. Järgmine aasta tuleb see teiega minu küsim. Siit läheb üks lahe. Park alla, aga see on praegu millegipärast kinni. Isendasest on see suht lauga nõrv praegu. Oi, ma ei taha teada, mis kuredi audio selle kuredi video peale jääb. Alright! Sõike udu on olesi tekinud. Täna on tegelikult suhteliselt sit ilm võrreldes sellega, mis siin tavaliselt on. Alright. Oh, see hakkab väsitama. Vedas teile. Vedas teile.